Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat, ti serye tayo itaalawas, anapauluan, pamakawan. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Kada sumangpot ka nga gapo iti opisina ti negosyom. Di talatan bibliotika ti pagigyanam. Anya ka diti parikot mo. Tinaskan. Kat sumangsang petak dito'y mansyon. Dahita ti pakasurunakan ka. Manipod nagasawa ta. Kasta kalatan. Jaylatan ex-girlfriend mo ti adda dita panunot mo. Si ka lang aroden ti ingkalaysak. Pinapanaw ti dadakkel ta ti ex ko. Jak pulos ammo no napanan na. No kayat mo amaamuan no sa dino tinapanan na. Di mangibaon ka ti mangbirok ken kwa na ija impyerno. Masiguradok ngawan ijay. Mabalin ka di, nga ibaon ka ijay. Peste ka titikas to abiyag! Buisit! Basol ko ka di, tinungpal ko ti kalikagom yung nga ikalaysa ka. Anya ka di pa'y ti sapulan. Sika ka di tayo masabat ko, Ethan? Dakkel tinagbaliwam. Nagdayag kan Moreno. Kasla ka artista. Claire? Uy! Nagpudaw ka matananagyan ijay syudad. Saanan asikatay kanayon asutilin mi idi? Abardangisay. Kumusta kan? Papanam ko ma. Mapan ko kumalaan ti tangdan ko nagarado kinitata kanor. Makitang tangdan ka nga agarado? Syakmat, sa anak mo't nagtuloy ang nagadal. Awan ngamin pagadal ko. Anya nga iti trabaho mi ijay syudad? May sak a serbidora iti restaurant. Wen gayam, aga sa pulan da iti janitor. Kayat mo ka di ti ag janitor? Kayat dak nga ta. Tapno amom, kayat kumot ti makaurnong. Tapno ituloy kumot lang ti panagadal ko. Nanang, mapanak mamat ijay syudad. Adda ka no ba kanti atrabaho ijay ko na ni Claire? Anya at trabaho dayta. Janitor ka no, nanang. Kayat ko nga minti makaurnong, tapno ituloy kumutla ang tiagadal. Awan nga tatidakes a mapasamak ken ka ijay. Adu ka no tinaluko ijay syudad. Nanang, saan mo't nga amin na kanito kat adda na loko? Mabalin mo't aliklikan ti gulo, tapno mailisi kay ti anyaman amadi a mapasamak. Pagdagasam nga ibarawk. At da ka no servants quarter ijay, nanang. Anusan laeng, tanailat ka no. Apay anak karubwat ka. Papanam. Ijay syudad, antay. At da ka no agurure at trabaho kijay. Apay, awan trabaho ditoy. Adda trabaho ditoy. Anusan nyo basitin ti trabaho dito, antay. Kayat ko ngamin ti makaadal. Saan ka pumanaw? Awan tag trabaho ditoy. Pasensya ka yon. Ngam sa anak ang makaurnong iti panagadal ko dito, yante. No kwarta ti sapulen ti makaadal. Kwarta met lang ti sapulen ti agarado kan agmula. Padasak mo't ati mapan ijay syudad, ante. Barang mayat tigasat ko ijay syudad. Itarayam kit din ti trabahom ditoy. Saan ka pumanaw? Pinalubusam kit din apimanaw dayjay nga ampun mo. Anya ti kayat mo asawan. Di mo kayat nga isagana na tinasayat ang masakbayan na? Namnamam ka di, nga da nasaya at amasakbayan na igi syudad. Imbag dito'y tadda agarado kan agmula. Saan aga po taampon ko kat kastan ti tratom kan kuana? Kaya't mo asawan, siya kun ti agarado, tawan matan dayjay nga ampun mo. Sige, tapno di mo mat ko na. Aradom ti maaradom. Ta ipaaradok met ti panakabatang ko. Na, ta isakit mo jay saan mo kapin ano? Siya, kabsat na. Kabsat ka ngagpaiso. Ngam nadungdong mo jay anak ko kanyak ngam sika. Ni, da kayo mati masabat ko. Ethan, kan Claire. Nagkuyo kayo mat? Apay, agtaray kayo? Anya? Apay, gaputag kuyog, agtarayan. Sa dino kumangay ti papanan nyo. Alangan mat nga iti pagadalan.
Saan mo't apapil ti awit yo? No di kat, dadakkel abag. Kwa, ada ba kan ti atrabaho iti pagtrabahwak? Umay mat ni Ethan, tagtrabaho mat ijay. Aya? Ada yun samot ti pagtrabaho iti pagad-adalak. Imbagkan ka, taagad-adal ka, Sara. Da kami, agurnong kami pa'y. Sakbay nga ituloy mi ti panagadal mi. Amang ano ko na yung agadal kayo? Wano, agasawa kayon. Saan kami ang makaas-asawa? Trabaho ti unaan mi, tapno makaadal kami. Apay kadian naliday kayaw, sir. Apay nga inawis nak dito ibar. Ada na kadamagak. Ama sigug kano idi ti ex ko. Idi pinagsinada kami. Amuyo ka day, no ayan na, sir. Saan ko nga mo? Ayan nga tati anak mi. Kaya't ko ang makita. Kaya't yu ka day, tamangala tayo iti detective amang sapol no ayan ti anak yaw, sir. Wan man, Conrad. Saan kami anadaan iti anak ni Olga? Tamay samet alupas. Anya ka diti probinsya na JX yo, sir. Itad ko kan katinagan kan address na. Saan ko makadanon kini Olga daytoy? Makarengreng nga mintingiwat na ko. Ariglado, sir. Mangnamnama kayaw. Si kakadinday ta, Sara. Ay sus, naglukmag ka matan. Agad-adal ka, saan ka di? Wan, nana. Ijay syudad ti pagad-adalak. Wan gayam, nana. Nasabat ko mo ti Ethan kan Claire. Mapanda ka no ijay syudad. Itarayan dalang ti trabaho da dito'y away. Masurunak. Saan ka ting agtaray dagi jay, nana? Amok pa yun ka dagijay. Awan bibiyang ko kadakwada. Adda ka ti suron mo iti anak ni manang mo, nana? Saan ko akanakan dayay? Anya ti kayat mo asawan, nana? Apay nga inruar mo tiladawan day ta ex mo. Anya ti kahit asawan day toy. Adda na kadamagak. Ama sikug kano gayam idi pinagsinada kami. Kaya't ko ang makita ti anak mi. Ti kadila ang anak yo ti kayat mo ang makita? Wano, pati ti inana. No kumata mabalin, kat pati inana. Ngam saan mo't amabalin? Tadda ka kat ngarod. Mangin insulto ka kadi? Sinong batak laang mati sa lutsod mo? Kat tapno saan ka mainsulto ako nam? Saan nga minatila damdamagam nga awan kay saskan na? Makapawan ganas, peste! Saan lang nga sikati kasta tirik nana? Uray siyak, awan matan ganas ko. Ingka pa'y agpa-picture. Ta ikabil ta iti bayo datam. Sigurado nga ta maalaak. Amangan no adda nakauna. Isu nga rod adarasen ta. Tapno di da ka maunaan. Ay, mabiit man lang. Addan sa picture ko dito yung wallet ko. Kita no adda. Tapno uray sana ko nagpa-picture. Agawaam nga rod. Tamapantan. Nasingpat ka diti amom iti restaurant apang isarkam kanyak? Wen, nasingpat siya lalaki. Angam, siya asawa na. Sagpaminsan lang arudan nga umay. Kunam no agbusingar tingiwat na. Kan kanayon anak nga to dagiti kiday na. May mayat no sagpaminsan nga umay. No kasta ti kababalin na. Kumaa. Tanong ka na yun. Ay, talaga ang makapa-stress ti galad na. Addan nasarakak a detective, sir. Intad kong tinagan kun address ta iksyaw. Nasayat no kasta. Masarakan na nga tati ex ko. Kunamot ti kinatulag ko, amapan ka no iti address nga intad ko. Mabiit siguro amaamuan no ayan ti iksyaw, sir. Kumusta nga ta ni Ellie nga ex ko? Maamuan tantaw no agreport ti detective. Sayang nga ayat. Pinagsina dagiti naganak kada kami. Impaasawa dakit din iti babae a Lopez. Uray ko ma, no nasaya ti ugali na. Sir,
Kasano anaam-amuyo ti eksyaw? Agkaadalan kami, idi. High school kami pailaing, idi. Ket nagayan ayat kamin. Sigurado nga rod, sakit tinakam na itinapasamak, sir. Agpada kami sakit tinakam na. Nagin-in narakop kami lang nga nagsangsangit. Idi pinagsinada kami. Saan ka kumangagmulmula ita? No adda dito'y ni Ethan nga anak-anakan mo. Mabalin ka di. Saan mo asasawan ti ampon, wano anak-anakan? Agpaisumad ti bagbagak. Apay anadagsan ti daram iti anak ko. Anya ka di ti basol na kan ka. Manipod adda day jeng ubing. Ison tinapatpatagkan ka ngam iti siyak akabsat mo. Kasla ka lang pampanunot nga ubing. Pagimunam ti anak ko. Idi awan pa'y day jeng ubing. Siyak aming ti pangipanam iti atensyon mo. Apay, ubing ka kadipay apaasikaso. Dakkel ka, Antorio. Anya timbaga ti detective. Kwa, sir. Nabayag ka no anatay iti sakit, ti agnagan iti Eli. Sapay ko ma. Tada iti sidong ti apo. Kasimot ti ayatek. Lading itak ti report ti detective, sir. Makipagrik naak. Agyamanak. Nasa imday to anamuak. Kat, ayan nga tati anak mi. Ti amuda, kat naganak ka naw. Ngam di daam mo, no ayan ti ubeng. Ayan na ngatan. Masapul asapulak ti anak ko. Iso ti mang tawid iti sanikwak. Iso ti sumaruno abiro kan ti detective, sir. Nayunan tayo ti detective amang sapul. No sa dino ti ayan ti anak ko. Matumpal, sir. Anya ka di nga ili tinangigapwam kini Ethan iti ubing. Nagkatrabahuan kami iti inana idi ubing pay ni Ethan. Siyak tininang na, taggayam kami iti inana. Kahit ayan ita di inana. Natayan iti sakit. Ulilan adamang ni Ethan. Siyak laeng ti katakunay-nay na. Isu nga, di nagsakit. Siyak laeng ti kadwa na. Apay nga rod, adi mo impan ti ubing iti ampunan. Kinid daw na asan ko abaybay-an ti anak na. Nagkariak mo asan ko abaybayan. Pinagparang mo ka nga rod nga anak mo iti kinabalasang mo. Iti simangpet ka dito'y away tayo. Imbilang ko nga anak ni Ethan. Dito'y kapay, taibagak ka ni sir dita opisina na, nga da i-recomendak a janitor. Sige, Claire. Urayan ka dito, Roar. Urayik arumar ka. Noan niya ti ko na ni boss. O sige, di na ngamin kayat nga agigiddan ti umunag iti opisina na. Kayat na katsagay sa. Ingka nga Ruden. Urayan ka arumar. Panawan ka pa'y nga ro dito'y Paunagan ka no ibaga ni sir nga umunag ka. Sige lang. Sir, adda i-recomendak a janitor. Ayan na ngay. Adda di tarwar ti opisina, sir. Paunagam. Takasaritak no kabalan na mutlaan ti agtrabaho kas janitor. Kabaalan na, sir. Narwam itirigat akas kanyak. Nagapumot ijay away. Paunagam nga Ruden. Tapno makapagsarita kami. Sige, sir. Adala ang ditarwar. Ayabak laeng. Etan, umunag ka kanon ko na ni sir. Sige. Naimbag abigat yo, sir? Ha? Anya ti apelyadom? Anya tinagantinam? Apay ka di, sir. Yawat mo ti bayo daytam, Etan. Yawat mo adagos kanyak, tibayo daytam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, baknang a komersyante ni Salvador. Pinagsina ida ti dadakkel na, kan ti sigud akayan ayat na. Taim paasawa da kan ni Olga apada na abaknang. Iti sabali abangir, sakbay apimusay ti ina ni Ethan. Asigud akayan ayat ni Salvador. Impampun na ti ubing kan ni Anita. Iti panaglabas ti panawan. Naamuan ni Salvador ang masikog ti ex na, idinagsina ti dalanda. Naduktalan na, anabayag gaya man apimusay ti ex na. Iti may sang aldaw, nag-apply ni Ethan, kas trabahador iti restaurant ni Salvador. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ti apelyedom. Anya tinagan ti inam. Apay ka di, sir. Ethan, yawat mo ti bayo datam. Iyawat mo adagos kanyak ti bayo daytam. Adtoy, sir. Sana mayos ti apelyedom? Awan ka di ti amamom nga agmayos? Awan, sir. Clavier ti apelyedok, sir. Awan ka di ti amamom nga agnagan iti Eli Mayos? Awan, sir. Anita Clavier ti inak. Oh, kasta ka di. Kunaklakit din. No, anya, sir. Lipatin yon. Mabalinda ka panawan dito'y opisinak. Sir, agtrabaho ka din ni Ethan ditoy? Please, sir. Sige. Mangrugitan. Isurum no anya dagiti aramidan na. Agyaman kami unay, sir. Apay nga taakas jet ti reaction ni sir. Idi nakita na ka. Mas dawak mat nga rod. Uray siya. Naklaatak. Tsak mailadawan ti rupa na. Apa man anakita na ka. Amang ano da kaing ingas ko nga mamuna. Nalabit akas na. Di na magnapay adagos ti inam kan apelyedom. Anya nga ta ti istorya iti likodan ti kinataok. Sikat ti makasungbat dita. Wenno ninanang mo ti makaibaga. Ay, maistoryak to man kininanang ti reaksyon ni boss. Idi nakita nak. Madamag ko man gayam. Nakitam ka din ni tatang mo? Saan? Kunamat ni nanang. Anatayan ni tatang, idi ubingat pa'y. Sir, anya ka di day takit kita takas la mariribukan ka. Dahito man kaskastra ka janitor. Kaing ingas launay day di Eli nga ex ko. Ha? Ay, kita akman. Ato iti bayo dayta na. Kitaan tila dawan na. Kaing ingas day di Eli. Nataer abaraw. Sa bali mat ti apelyedo kan lugar na, sir. Mayos day di ele, ako nayaw. Idinto tak Clavier mat day tawi. Kanayon mo man asiputan day ti abaro. Apay akas to'y ti mariknak. Ha? Anya ti marikrik nayo ako nayaw, sir? Diyak maawatan. Ngamawan pangipagbagam. Diyak kayat amaamuanda. Apas pasiputak kan kaday taabaro. Ariglado, sir. Ay, sir, inawat yu ka din kas janitor? Inawat ko. Nga uray awan experience na. Kagap-gapo na kano, ijay away. Si kamat gayam ti kabarbaro nga empleyado.
Amom kadimot lang ter aramidam. Ikagumaak, sir. Ha? Di nakawagan iti sir. Manong langin. May saak mat nga empleyado dito. Siya ti makannawan ni sir. Ta nabayagak nga minin dito. Kasta ka di, Manong. Sabay ko ma. Tagbayagak mat ditoy. Ubing ka pa'y. Di ka kadi agad adal? Agurnungak pa iti pagadal ko, Manong. Anya ti trabaho ni tatang Mau? Jak pa'y nakita ti amak, sir. Hubingak pa'y kano idinatay. Ay katinam nga ay. Anya mo ti trabaho na. Manalon kami, sir. Ngam basit lang ti taltalunan mi. Iso nga imayak ditoy. Tapno agurnungak iti pagadal ko. Manalon kanumat gayam ti pamilya ni Ethan. Awan kanun amana, sir. Asino ti agtalon? Tay may mat ditoy. Day tatisaan ko adinamag, sir. Kunana nga agurnong kanaw para iti panagadal na. Nasingpet nga ubing nga rod no kasta. Ngam si putam lata. Nupod numat lang ti bagbagana. Ay, sir. Kayat yu kaday. Tadamapan ijay ilid ang agimbistiga. Sige. Ngam masapul asan da nga agpadlaw. Manglimlimo da. Tapno di da maamuan nga dagim imbestiga. Sige, sir. Awagak ti may sa detective. Tamapan iti lugar daitan. Masapul asaan ang nakakotse ti mapanijay. Ariglado, sir. Kumuyugak iti detective. Tapno makitak ti lugar daitan. Kampay iday. At dagayam ko amapan ko pasyaran ni Jay. May saka di ti baryoyo ko ni Ethan. Wen Manong, agkabaryuan kami. Agkaadalan kami pa'y idi elementarya kan high school. Ay, at damot kat barkadak ijay Santa Ines a baryoyaw. Amangan no inakmat pat pasyar to ijay. Ay, kasta ka di, Manong? Makitam tumot nga rod ti baryumi, Ay, ayan ka di ti paradaan ti jeep amapan ijay. Asidaglaang mat iti bus stop, Manong. No makadisag kayo ijay ili, damagan nyo lang ti paradaan ti para Santa Ines. Damagag, no at dapay ijay ti barkadak. Sakbay amapanak. Daytoy ka di ti pagluganan amapan ijay Santa Ines, ading kaw. Wan Manong, itakadilaan nga mapan kayo ijay? Wan, ading kaw. Dangamin gayam ko amapan ko pasyaran ijay. Sa tino ka di abanda ti papanan nyo? Nalawang amin ti barangay mi. Ha? Ay, ijay man asidag ti ayanda, Claire? Kastagayam. Umuna amadanon ti ayanda. Itibatog ti umuna a waiting shed. Adda ka di mat kaaruba da ijay? Adamot ka aruba da nga agnagan iti isan. Jaklaan mo, no nagtaray da adwang. Nagtaray? Agayan ayat da ka de. Saan ko nga amuman kadagi jay adwa? Nagkuyog da pimanaw. Amangan no nagtaray da. Asino nga tadi nagdamag may papan kada Claire kan Ethan? Apay, anya ka di ti dinamag da. No asino ka no ti akin anak kadakwada? Apay adamdamagan da. Sika ka di ti nagdamagan da. Una, idi kwan, nagpadaya damot. Dinamag mo ko ma, no apay adinamag da. Sinong bataklat na ati damdamagan da? Diakon nagdamdamag. Sino nga'y dagita? Anya ti panggap da, taapay nagdamdamag da. Dinamag da no asino ti amanitan. Imbagak mat ajak amo, tas simangpet ka nga addan ubam nga ubing. Imbagam ka di nga anak ko? Imbagaklat na nga rood asimangpet ka idi nga adda ubam nga ubing. Anya ka diti pa kakumikumam ita. Kanayon ka mo't abisi. Kanayon pa'y abisi ti cellphone mo. Anya ka diti pa kasiknaram no bisyak. Di ka matiramraman Inta kumamot agtur. Uray di Hong Kong laan. Jak masango ti aktor. Ingkano kayat mo?
Itad ko ti masapul mo. No di na kayat ako yugan, adakan ka dayta. Ado ti as asikaswag. No kayat mo. I-process mo ti papeles mong agtur. Ada ka di kaduam ng agtur. Dagiti amigak, ngam kadwada mo't dagiti asawa da. Siyaklaan ti awan kakuyog na. Imbagdag iti amigam, tawan ti adu apaka kumikumanda. Uray ka na yung dangagtor, mabalin lata. Sir, naamuan may anak ni Bakat Anita ni Ethan. Apay nga ta akaing ingas launay day di Eli. Naira na lang ata. Nalabit akas ta, sir. Adumat nga minti agkakaingas a tao. Nalagaan tirik na kenkwan. Iliw ko la siguro kini Eli. Nalabit akas ta, sir. Ngam, iti sumagmamanong aldaw akaadda na ditoy. Nagagat kan nasingpatmat ni Ethan. Sa anak-anak kamali ang nangalakan ko na. Numakaadal, agbaliw mo tibiyag da nga gina. Saan kanu anak ki asawa ti inana, manipod ubing pay ni Ethan. Anak na kanu iti kinabalasang ni Ethan. Kaslamot lang iti anak ko. Anak ni Eli iti kinabalasang. Tasaan kami pa'y anagkalay sa idinasikugak. Sir, kasano tayo itaas sa pulan ti anak yaw? Saan ngagsarday dagiti detective amang sapul? Sapay ko ma, tamasarakan da. Apay analiday kay tang manang. Agda ka di parikot. Mailiwak iti anak ko. Kaano nga tanga umay pumasyar mo't dito'y away? At dayta ka manin. Iliw manin iti anak-anakan mo. Napatag kanyak ti anak ko. Makiasawa kamot ngamin, tapno maadaan kamot iti anak. Sino ko mga iti asawa? Mga asawa ka di iti balasang. No balasang, kasano ko mga agsikog kat babae kamot. Mangin insulto ka di. Tagpay sumat. Lalaki atap no agsikog ka. Sige, dita ka pa'y, dadapapanak. Na, pimanawan ti kapsat ko. Ay, kasano ko maamang asawa iti babae, kat babae matiloko. Anya ka di ti araramidam na ti rabaw ti dakkel abato, nana. At dala pang panunutok. Mapan ka di jay syudad. Nana, adaming klase mi inton bigat. Makitkitam ka di daitan kan Claire ijay syudad. Adayo ti pagad-adalan mi, iti pagpapaayan da restaurant, nana. Manipod idi pimanaw ti loko. Siya kon ti para arado. Saan ka di nga agadal dagi jay? Jak manam mo. Ang mga nogdindinadan adwa Dayta mo ti atap ko. Tanaa si dagda iti tunggal maysa. Ang mga nuinton sumangput na. Kat masikugan ni Claire. Kasta mo ti atap ko. Saan da maituloy di panagadalda? Mabalinta siguro nga aginrol inton umay pa nagsaserek. Umanay nga ta ti urnong ta? Di uray santa nga inrol amin na subjects ta. Ininutan ta. Agtrabaho talat ta. Kiddawan ta nga rod ka ni boss ti oras ti panagklase, kan panagtrabaho ta dito restaurant. Kayat na nga ta. Ang mga no di na kayat ngay. Padasan ta ang makisarita No di na kayat, di pasensya. Inton sumarno laangan ti panag-enroll ta. Sayang no maitantan manin ti panagadal ta. Kapilitan no saan nga umanugot ni boss. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, Met. Mailiwak, anak ko. May kawak iti kaawan mo dito'y balay. Di kagdanag, Nanang. Inton makaalak iti bakasyon ko. Umayak po masyar dita. Wan man, anak ko. Sumagmamanon abulan mo dita. Kaya't ko nga agawid ka pa'y kuma. Wan, Nanang. Nagtulag kami kini Claire nga kuyog kami nga agawid. Mangala kami iti bakasyon mi. Kaano ka diti plano mapanag-enroll, anak? Into numaya pa nag-enroll ko, Nanang. Uray saan ko nga enroll amin na subjects ko. Ininutak, tapno makalpasak, nang. Uray ka di mat ni Claire? Kastamot ti aramidan na?
Wala nang, aggidan kami nga ginroll. Agpada kami iti enroll. Tapno agkadalan kami adwa. Ada kayo dayta. Agsingsingpad kayo nga rood tapno makaturpos kayo. Wala nang. Intapadasan akasarita ni Sir. Bareng palubusan na ta nga agadal. Nga uray agtrab-trabaho ta iti restaurant na. Palubusan na tanga ta. Kasano nga rod ang maamuan ta? No di ta mapandamagan. Mabit man lang. Asino day ta sumungad anak ang ato tikiday na. Agturong mat iti opisina ni sir. Dayta, jay ibagbagak nga asawan ni Sir. Ang mga no isukit diti agyan iti opisina. Delikado. Ay, naspak nga rod. Sapay ko nang nga istrikto. Isu nga tati agyan dita opisina ni sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu italawas ang napaulwan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Salvador idinakita na ni Ethan. Kaingingas ngamin, ta ex-girlfriend na. Inawat na nga rod ni Ethan, kas janitor. Pinaimbestigaan na itinalimod ti pamilya ni Ethan. Adda atap na, nga iso ti anak da, iti ex-girlfriend na. Naamuan da amarigrigat kano ti pamilya ni Ethan, kan awanan ti amana. Kabayatan na, tagtagibasitan da Toryo kan Sara da Ethan kan Claire. Atapan da nga agdenden na dagitoy ijay syudad. Iti may sang aldaw a panagsarita da Ethan kan Claire. Nagsaritaan da akid dawon da iti amo da. Ano mabalin kat agadal da, kabayatan ti panagtrabaho da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napaulwan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dahita ti kunkunak nga asawa ni Sir. Ang mga no isukit ti agyan iti opisina. Ay, delikado. Naspak nga rod. Sapay ko nang nga istrikto. Isu nga tati agyan dita opisina ni sir. Sapay ko maata saan. Nung amin makalagip dayta, kat agyan dita opisina. Papanan ni sir, no adda dita ti asawa na. Mapan iti sabali a negosyo da. Ay, kasano nga rod itan? Santa ka diya maka-enroll? Dayta ti saan ta nga ammo. Urayin ta ti sumaruno ang mapasamak. Ayan ka diti sa bali ang negosyo ni sir. Adda pa'y pribado abang kuda. Adda iti tenga ti syudad. Baknang da nga rod no kasta. Wan, Ethan. May sa kadagiti kabaknangan dito syudad. Naggasat ti anak na no kasta. Ti amok kat lupes ka no ti asawa na. Dayta ti kunada daksang gasa tabaknang. Nalpasan ti papeles ko mapan iji Hong Kong. Kano ti flight mo? Inton ka ni kadwa. Awan parikot. Adamat karga ti credit card mo. Sa balila ti cash abalon mo. Anya ka di ayati saan mo ang mapanawan ditoy. Anya pa ngay, ti negosyo. Saan samot ang negosyo nga minti as asikaswam? Makita kat, kasla adda sa bali. Anya ko matinakita masabali nga sa asikaswag. Diyak amukan ka, makumikom ka iti banag, adyak maawatan. Kaano ka di asumangput nitan, manang? Di na imbaga no kaano. Mga lakano pa iti bakasyon na. Bakasyon? Kunak man no agawi din ta umay tumulong. Kasano ko maama kaadal no umay tumulong ako nam? Makadal nga ta.
Ang mga no agdandan-nadan kini Claire. Rason dalaang dayta agadal. Saan ka kumaakanayon nga agdwadwa? Kitaan to, no makaadal da, taarapaap damat ti makaadal. Masapul ay ang amin nga agadal. Dalang arudan ubraan na dito'y talon. Kayat mo ka de nga agbiag akasken ka, nga agtalon laang ti ammo na. Kaya't masawan, di mo kaya't apagtalunan. Saan nga iti kasta? No adda trabaho na, mabalin na latta ti agtalon. Saan ka di anak kayo, dinapan ijay lugar mi, Manong? Mapan kayo ka di manen? Ay, saan ading ko? At dalain na si Kasumi dito'y iliyo. Adda ka di jay imbagay o gayam nyo ijay lugar mi, Manong? Awan, ading ko. Nabayag gayam nga awan da ijay. Swapin manaw kami matlang nga dagos. Kasta ka di? Amamuyo mat ni Claire? Kasanong amamuyo? Ay, may sa restaurant ti pagtrabahuan na eh. Uray ka din ni Ethan, kat katrabahuan nyo, Manong? Ay, iwan. Nasingpot dagi di akatrabahwak. Nagagat da pa nga agpadpada. Sa balin samot day talukmag mon, Sara. Apay kumasa bali, Nana. Basit ka lang arudan. Dumakdakkel mo ti tiyan mo. Kas kamalatay tukak nga awagan dan iti batog. Ni Nana man, imbaga na tipod no. Naman, pangasim man tatulungan na, Nana. Uri ikan kanto iti kwarta na matulungan na. Anya ti may tulong ko kan ka. Ibagam adagos. Dakkel ti parikot ko, Nana. Diyak mo din makita ti tao, anak kasikog kanya. Ay sus! Naspak kang rudan ano kasta. Amo ka di dagiti dadakkel mo. Saan pa'y ata da na pananda? Di da makita ti itsura. Masikog mo't gayam ni Sara. Saan ka di nga agad-adal day jay? Imbaga naken ka nga ang mga nunagtaray da itan ka ni Claire nga isumat gayam ti adda aramid na. Ang mga nuinton sumangpot ni Claire kat adan sarsarunwan na tambor. Apay kumaday ta atambor. Dakkel ti tiyan nati kayat ko asawan. Ay, maday ti manghusga iti pada na tao. Nang runa no awan mat makita na amadi nga aramid na. No kanayon nga ginasidag ti apoy kan kayo. Sumgad ti kayo, oray no na ata. Duma ti tao iti kayo. Ti tao ket addaan iti panunot. Idinto taawan panunot ti kayo. Naimbaglakit din. Tama panigayam ijay Hong Kong ni Ma'am. Kunaklakit din no iso ti agyan di ta opisina ni Sir. Mabalinta nga rod ama pan kasarita ni sir. Wen, kasarita ta kalpasan ti trabaho. Inton basit ti tao dito'y restaurant. No mabalin ko ma, half day ta. Trabaho ta iti bigat. Gadal ta iti malam. Iturturad ta ama pan ibaga ka ni Sir. Sana bali, tapumanaw ni Ma'am. Masiguradong adi na kayat day, chay. Apay nga ta akabutang ko numingmingmingan nak di asawa ni sir. Ha? Apay, kumilaw ka di, ti panangkita na kan ka. Tsaka mo, kasla pa nagkita kat pagawidan nak. Jak maawatan tirik nak. Di na ka di itulod di airport. Pasensya kan. Adamo ti driver amang itulod kan ka. Kanayon kalatan akasta. Awan pa'y panawon mo kanyak nga asawam. Saan kan nga griri? Tati nagikwanak iti manuatawan. Tilaeng nagan mo tinakairanudaken ka. Ti puso kan bagim kat jak pulos na gunod. Nagpakpakasyak idikan ka. Asabali ko matipakikalay saam. Ngam di nakpinatgan. Impilit yo ti kaykayat yo. No amukla kumakastoy ti bunga ti mangpilit iti lalaki. Peste! Mas dawak kan ka. Ti bunga ti anyaman a prutas a mapilit a paluuman. Ni kaanuman. Saan to anasamit? Kaslaken ka? Saan anasamit? No di kat napait?
Ita ti flight ni ma'am. Di ho ka dito loud, sir. Ita ti schedule ti meeting mi iti kadwak iti negosyo. Umay dito'y opisinak. Ay, sumat kagayam Importantin sa mo ti pagsaritaan yaw. Agpinirma kami, may papan iti kontrata iti negosyo. Oh, iso nga impaayab yu ti abogado kanyak. Wen, kasapulan mi ti papeles. Pirmaan mo ti abogado. Sir, kasanon no agkapsot kayon taw? Kasanon dagi tinagaduan negosyo yaw? No apay mo't ngamin alupas ni Olga. Kasano nga tang agpaiso? Ay, uray kuma, no masarakan tayo ti kunayong anak yaw. Anya nga tati Aramida, Conrad. Awan pa'y mat ti maibaga dagiti detective abinayadak. Pagbalinan ka man na messenger, ipan mo da ito'y papeles ije may sa hotel. Wen, sir? Mabalin ka dito akid daw, sir? Anya dita, ibagam lang. Plano may kiniklear nga ituloy ti panagadal mi. Mabalin ka di nga itibigat lang ti panagtrabaho mi. Tagadal kami kumay ti malam. Ada mo kapagadalan nga da klase da, aging ga iti alas 8 ti sardam. Mabalin ka di, sir? Kaya't mi ngamin ti makaadal. Wan, Barok. May mayat matlang no makaadal kayo. Ay na, agyaman kami, sir. Aginroll kami kumangamin, iti da ito'y umay apa nagsiserek. Awan parikot. Nasaya ti masakbayan ti tao, nga muna nga isakad ti panagadal na. Iso aday ta ti aramidak, sir. Kaya't ko ti makaturpos. Basta liklikam pa'y ti makirelasyon. Kabayatan nga agad-adal ka. Tapno may pamaysam ti agadal. Saan ka amaawanan iti babae? Matungpal, sir. Ha? Sika ka di ti masabat ko, Sarah? Ethan, apay dagita nakaportfolio nga awit mo. Ipan ko iti opisina ti may sa hotel. Apay akas ta ti jar mo. San ka di nga agad-adal ka? Oon. Iti kas nga itsuram? Masigog ka mat. Si Mardengak pa'y itaas semestre, ti kayat ko asawan. Nakiasawa ka di? Saan? O sige, panawan ka pa. Agad-adal. Ngam apay masikog. Di na sinungbatan ti saludsod ko. Noaddan asawa na. Apay asabali ti agdaldalos itay dito yung restaurant. Napanam ka di? Imbaunak ni sir amang ipan iti papeles iti hotel. Kasta ka di? Kunaklakit din no anya tinapasamak kan ka. Iti ipapan ko iti hotel. Nasabat ko ni Sarah. When taagad-adal kat nga rod dito yung syudad. Si Mardeng kano ita semestre. Ha? Apay ngay. Sayang ti panagadal na no si Mardang. Kasano? Nakakyad mo na magmag na. Apay kumaan nakakyad amagmag na. Saan mat akyad? Masikog. Masikog? Saan nga taaboy ung nalaang talimok ma? Nagdakkel ti tiyan na. Dinamag ko pa'y nga rod. No addan asawa na. Nung pinanawan nakit din. Di na kasi nung batan no adda asawa na. Agsipod tako na yung aginroll kayo. At daitad ko kada kayo. Anya daita, sir? Kaya't mi amaamuan, sir. Ikang kayo iti kwarta. Anayon ti paginroll yo adwa. Ha? Gaminton makagraduar kayo. Dito'y restaurant, wenno iti hotel ko ti pagtrabahuan nyo. Ha? Agyaman kami unay, sir. Mangnamnama kayo. Dito'y kami ngagtrabaho, sir. Pud na dayta, sir. Kat agyaman kami unay iti kinasaya at yu. Nulakat na singpet ken natulnog kayo. Nasaya ti pagbanagan nyo. Tungpalan mi amin nabilin nyo, sir. Amoyo, maayayo akman kada kayo adwa. Imbaglakit din. Taim manugot ni sir nga agadal ta. Nang tad pa iti kwarta, apag nayon ta kano iti paginroll ta. Nagsingpot at talaga ni sir. Sayang lang, tawan anak da. Naggasat ko mati anak da.
Kasano nga tantisa ni Kuwada? Intundidan ka ba ulan ti agtrabaho? Siguro. Itad da iti charity institution na awan pang tidan ni sir. Kat no saan nga anes dagiti empleyado iti charity institution? Ay, mapanlagit di iti bulsa dagiti buklis. Nang runa no dagitoy katagrigrigat. Ay, uray saan nga agrigrigat, no saan nga honest. Adun tibak nang ngam agtatakaw damot. Pag madyan ti awan anak na niya. Kasanuda nga tangag paiso. Anya ka di maisingasing mo kanyak iji ibagbagak, nana. Isingasing. Anya ka din day jay. Ni nana mo, danda ni sumangpot dagiti dadakkel ko. Makita dati ka sa saad ko. Kat, anya kumangay ti remedyo na. Ibagam anga, addan apo kuyo tatang, nanang, kunama. Masayar dalakit di. Nang runa, tada sakit ni nanang iti puso. Ay sus, ala ka. Kasanon ngay, no day tati kumarwan ti kasasangad ni nanang mo. Ay, day tangaro ti parikot ko, nana. Anya ti aramida. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo italawas ang napaulwan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Salvador ni Ethan amapan iti may sa hotel. Kat dita, nakita na ni Sara amasikog. Dinamag na nga rod daytoy no addan asawa na. Ngam dinardaras ni Sara ti pimanaw. Madanagan mat ni Sara, taamangan no kumaro ti sakit ti inana. Numaamuan na ti kasasaad daytoy amasikog. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Masayar lakit di dagiti dadakkel ko. Nang runa, tada sakit ni nanang iti puso. Ala ka. Kasanon ngay, no day tati kumarwan ti kasasangad ni nanang mo. Day tangaro ti parikot ko, nana. Anya ti aramidag. Anya pa'y ngay. Iyanak mo ta anak mo ka ngarod. Madanagan ak ngamin ka ni nanang. Unay kan aya. Pinanunot mo kumaday ta. Sakbay nga inaramid mo. Kunak ngamin no saan nga agbalin. Apay kumaasaan nga agbalin. Sige maten nana. Anya ti singasing mong aramidag. Awan ti amok arimedyo. Anusam ti bunga ti naramid mo. Ay, parikot ita dayto eh. Anya nga ti aramidan dagiti dadakkel ko. Ay na, naimbag taim may kapimasyar dito'y balay, anak. Mailiwak unayan kan ka. Uray sak nanang. Mailiwak met. Isungin ka gumaakti ng alay ti bakasyon ko. Kumusta ngay mo ti trabaho? Nasingpat ti boss mi nanang. Inikan na kami pa'y akin ni Claire iti inayon mi kano apag-enroll. Nasaya at nga ron ti bosi no kasta. Wen nanang. Impalubos na pa'y abigat kami ngagtrabaho. Masapa kami arumar iti malam. Tapno mapan kami iti pagadalan. Idaw-dawat ko amagunod mo ti arapaap mo, anak. Agyaman ako unay nanang. Ikagumak ti makaadal. Manipod imik katak iti paktorya pagtrabahwak. Idi andakan iti biyag ko. Saan akong nagtrabaho pa eh. Iso adi ka matulungan no maipapan iti kwarta. Awan ka di pa'y development, iti panagsapsapol dagiti detective. Awan pa'y matreport da kanyak. Ay, dayta nga ron ti pagladingitak, sir. Di da ka dinaamuan. No asino dagiti kadwa ni Ellie, sakbay anatay.
Dinamag na dagiti sigud abos iti factory. Ngam, awan mat kano ti listaan da kadagiti trabahador iti dayjay atawan. Nabayag kano ngaminan. Ayan nga tanti anak mi kini Eli. Napanti detektive iti bahay ampunan. Ngam awan kano ti ubeng nga imbati ti agnagan iti hilay. Nagrigat lakit din ti agbirok iti mapukpukaw. Saan ang mapukpukaw ti sapsapulan tayo, sir? Amangan no adda nang ipaampunan na asabalay. Olga, nakaawag kamet. Adda ka di bagam. Naragragsak ko mano at dakamot dito'y akadwak. Di mo ka di kaya ti sumaruno dito'y. Jak mapanawan ti negosyo. Adda pa'y may sa apaka kumikumak. Anya na unay ayaday ta pa ka kumikumam. Makapasurun. Ibagak man lang ang tapno agsardang ka. Ipabpabirok ko ti anak mi iti day di Eli nga ex ko. Daydi kunam. Natay ka din ti ex mo. Mano kanon atawan ti napalabas. Kaya't ko apasapol ti anak mi. Ay, isumat lagayam adinak kinaduan dito'y. Saan ko maakastoy kaliday ti biyag ko? No impaayan nak iti anak. Di ka man mangin insulto. Ha, jak la ko maimawawagan. Sige. Bisyak. Bye. Naimbak abigat yun, nana. Nagkuyog kayo kadikin ni Ethan ang nagawid. At dakat ni Ethan. Ay, wen nana. Ay, amangan numabayag tumanan sa kami makaawid. Tapay ko ma. Anya launay ti saan nyo ang mapanawan ijay syudad. Jay trabaho mi nana. Kan may sa, inton agiskwela kamin, saan kami na basta makaawid latan? Saan nyo nga taatuladan ni Sarah ang nagsikog? Adal pa'y ti unaan mi, nana. Sa anak mo't nga aggaganat nga agsikog. Sapay ko ma, tapumod no dayta. Ni Sarah nalaing asumaw. Nga mapay ngay, ang masikugan nga awan asawa na. Gapo, ta iso ti kinayat na, nana. Masustinir mo ka di mo't takunam, ang makalagpas ka. Sa anak nga agkarkani. Ngam, ikagumaak, nana. Kayat ko ngamin ti makaadal. Ethan, apay akas dyan ni Antim at Tomboy. Adda ka di madi nga inaramid na ken ka? Kung imbaga na ngamin, nga amangan kanuno kaslaakan ni Sarah nga agsikug tumot. Ha? Ay, pasensya mo ni auntie. Kas di ti ugali na. Awan pa nagtalak na itipada na tao. Kasla iso lang ti addam muna. No saan ko lang nga ipagpagapukan ka? Amangan no sinong batak. Ay, awan serbiti pan nakisinong bat mo ken kuana. Saan ngagpaabak day jay? No anya ti rason na, isoon. Kasta ka di? Imbag man ta saan kayo nga agapa? Bilin ni nanang, asaan ko kano atutupan? Bye-bye aklat ta kanon. Nasingpat ni nanang mo talaga. Iso titimawidam. Kaano ka diti pa nagsubliyo ijay syudad, anak ko? Inton bigat nanang. Amang ano di nakampalubusan ni Boss Ming agbakasyon. No saan mi atong palanting karimi pa nagsublimi. Intaman nga rudmang puros kadagiti natnatang tawitam. Uray dagiti prutas. Mangala ka, taikam tinasingpet abos mo. Nanang, masigurado akayat ni Boss ti Guyabano. Ken naluom a papaya. Ay una barok. Nasamit dagi jay, tanaluom iti puon na. Agbati kayon dito'y balay. Isak ti mapanagpuros, nanang. Agluto kayo langin. Alaam nga rodya dakkel a basket, ta iso ti pangikabilam. Anya ka diti linaon ti dakkel a karton nga awit mo. Prutas dagitoy. Itadta kini Boss. Ay, maragsakan lakit di dayjay. Nagpagatang itinaluom a papaya. Ngam natamnay ka no. Saan nasamit? Naata siguro day dyan, puros. Sada impaluom. Siguro. Adulat ta ngamin timang lokloko. Tapno laang makakwarta. Adupay ti agtakaw gapu iti kwarta. Adamang loko, gapu iti kwarta. Adu ngagpaiso ti maaramidan ti kwarta.
Adapay pobre, ano bumaknang? Di nan am mo tipada na pobre. Kat, kasta ka din no bumaknang ka, Ethan? Saan Tamo ka sa anak mo't bumaknang. Anya nga tano bumaknang ka? Amangan nuoray siya kat di nakton am mo. Uy, iti ka ano man. Di kan to pulos malipatan. Sikat ikapatgan iti biyag ko, Claire. Imbis nga ilagok dagiti bunga ti prutas, inalamat tunitan. Basit lang matinala na. Sa maysa, mula na matdagijay. Uray mula na, tasyak mat tinagdaldalos anang gaik. Uray siya kat nagaikakmat. Saan lang matasiksika? Inik ka nakakaditi kwarta. Saan ko nga inala tapagadal na kit nga road? Adamat kananta dito'y away. Uray awang kwarta tambangan talat tamay. No di mo kayat ti kwarta, siya kumaati inik ka na. Saan kamot nga agrigrigat tapno ikan na ka iti kwarta? Sa maysa, napigsa ka pa imat. Ay namanang, ado ti pakasapulan iti kwarta. No pagtayam matlaang iti huweteng saanan. Aramatan lang nga agadal ti kwarta na. Imbag tuan no makaadal. Ramanan nyo dahi ti kapuros a prutas, sir. Inalayo ka di jay away dagitoy, barok. Wen, sir, kapuros dagita. Naloom ijay puon na dagita. Agyaman ako na barok. Awan anyaman na, sir. Ala, panawan kayo pa'y. Addaman damagyak, barok. Anya dahi ta, sir. Amom ka di. No sa dino tinakaya nakam. Ay, saan ko adinamag kininanang ko, sir? Lading itak, barok. Sana rumbang adamagak dahito ikan ka. Desperado ak lang amin. Sige. Agyaman ak unay itiintad mo. Apay akas ta tilangham anaggapo di ta opisina ni sir. Diyak manam mo. Idi nakitak ti kinaliday ni sir. Kaslama siya nakin ko na. Apay ka no analiday. Imbaga na kadikan ka? Saan, mat? Dinamag na. No amok ka no? No sa dino tinakaya nakak? Di mo ka din nakita ti birth certificate mo idi nag-enroll ka iti elementarya? Ninanang tinanginrol kanyak. Amangan no ije barangay tayo matlaang tinakaya nakam. Damagak tuman ni nanang. Ngam, anya kumangay ti connection tinakaya nakam. Kan ti kinaliday ni sir. Diyak nga rod mawatan ti bagik. Kasla makarik na hakmat iti kinaliday. Gapo siguro tanasingpat kadata ni sir. Saan mo ka di nga ipakaamukin ni Ethan? Asaan asikatipod no nga inana? Iti anyaga po. Tapno masaktan tirik nana. Adda ka di inaramid jo a legal adoption sakbay anatay ti inana. Awan. Apa yan nadamag mo dayta? Kas labugos nga rod a tao taimpasurot mo iti Clavier. Pinagparang mo nga anak mo. Tapno maamuan ti tao asan ko nga anak? Ospital ka di tinakayanakan na. Adda ka boardingan mi ako madrona. Iso tinang paanak iti inana. Inrehistro ka di ti kumadrona ti ubing. Siyak, timbaon na amang rehistro. Ngam sa anak anapan adagos, tahusto ang nagsakit ti inana. Siyak, tinangas asikaso kadakwada nga agina. Gusto tay kunak abugos ni Ethan. Sara, adda ka din dagiti dadakal mo. Nakita dati sikog mo. O, nana. Sinalpakit di. Di nang randakit din. Ay sus, apay ngamin na. Agad-adal ka. Ngam sabali mo tinaramid mo. Asino ngay tisaan ang makapungtot. Sana bali tawanin sakit na. Ngam, nasakit tinakam ko. Numalagip ko timbagada kanyak. Anya ka di timbagada kan kang. Saan ko nga ibaga? Ta saan amalamlamot ti aso? Saan da nga ibagaday jekan ka? No di mo ida pinaay.
Apay nga rod nagkatawa ka. Makakatawak lang mo ta. Sir, nasa utimay sa detective. Anarigat kano ang matuntun ti anak yo. Tawan kano uray lead apang surutan da nga imbestigaran. Manipod ngamin nagsina ti dalan mi iti day di Eli. Awan na polos komunikasyon mi. Jakpay ammo amasikog gayam idin. Hey, nabayag mo't basitin nga awan na aramidan dagiti detective sir. Sa anak nga agsardeng, aging gajak masapulan ti anak ko. Sapay kuma, tagbaligi tayaw. Nupay awan na polos record apang sapulan iti anak ko. Impasapol ko iti gayem ko iti PSA. Tinagan nga Eli Mayos. Awan kanumat in rehistro na nga anak mi. Amangan nga rod no naalisan. Kasta nga ta. Awan ka din ti anak mi. Eh, atap ko laang, sir. Da kayo matinang ibaga, nga awan ti inrehistro ni Eli nga anak na. Pudno nga ta. Nga awanen ti anak mi iti day di Eli. Naragsak ka makisasao kanyak. Madlaw nga daliday kadagiti matam. Adda ka di parikot mo, anak. Jak man amo nanang. Jak ba't maawatan ti riknak? Apay ka di anak ko. Anya ka di ti mapaspasamak ken ka. Jak maawatan. No apay nga apektado ak. No makitkita ka mariribukan ti boss mi nanang. Gapo siguro tako naman nasingpat ka na kayo ken ni Claire. Apay nga ta dinamag na. No sa dino ka no tinakayanakak. Sa dino ka di ngagpaiso tinakayanakak nanang. Tapay dinamag na daytaken ka. Anya ka di tinagan ti bus mo ako nam. Salvador del Mundo, nanang. Salvador del Mundo? Husto ka di tinangag ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo italawas ang napaulwan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinalubusan ni Salvador Daetan ken Claire nga agtrabaho iti bigat, kat agadal da iti malam. Iti mutayan ni Salvador, naliday da itoy, tawan development iti panangsapsapul da iti anak da iti ex na. Iti may sangal daw, anapan ni Ethan iti ayan ni Salvador, tamapan na ikanda itoy iti prutas. Kat nadlaw na, ti kinaliday ti amo na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta iti alawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tapay adinamag na ken kadayta. Anya ka di tinagan ti bus mo ako nam. Salvador del Mundo, nanang. Salvador del Mundo? Husto ka di tinangag ko. Nanang. Apay anak lahat kayo? Ay, kwa anak. Kaslang amin, nalatak anagan dayta del Mundo. Talaga nalatak taado ti negosyo na, nanang. At dapay kano pasdak na may sabang ko. Bak nang nga rod, no kasta. Talaga bak nang nanang. Ngam sayang tawan mang tawid iti kinabak nang na. Kayat mo asawan. Awan anak da, iti asawa na. Nadamag mo ka din ti agwarwaras adamag. Jay ka di pasapsapol ni boss ti anak na iti ex na? Wen nga rod. Apay nga italaang apasapul na ti anak na. Nabit pa'y kano anaamuan na.
Amasikog gayam ti ex na di nagsina da. Sa tunday tanga anak na no masarakan da. Talaga nagasat. Milyonaryo ko naman. Amangan no saan lang ang milyonaryo Amangan no bilyonaryo pa'y. Ayan nga tati anak na. Amangan no addan to agpamarang nga anak na. Nga oray saan met. Nalakala amaamuan day ta abanag. Pa-DNA da nupod numot lang nga iso ti anak na. Sa bagay, saan ama ilibak day ta? Ay na, yaman pa'y ta nakabakasyon ka man dito'y away, anak. Numabalin ko mamatulongak mat ni boss amang birok iti anak na. Kasano ko makatagad-adal ka? Ipamay-samkit di ti agadal. Apay nga tama siya na kini boss. Nukas di analiday nanang. Sa dino ka di tinang birukan da iti kunkuna ng anak na. Adda ka no detektive abinayadan na, nanang. Nabayag gam apagpabirok na. Italaang anaamuan mi. Insikreto na ka di, ti panang pabirok na. Ta italaang anaamuan niyo ako nam. Di na kaya't amaamuan ti asawa na. Tanalaing ka no asumao. Naalas ngamin ti ugali ti asawa ni sir. Saan ka ding ampun mo ni Ethan? Nasyak ti si ka. Pagparangag nga iso ti anak ni Mr. Del Mundo. Tapno iso ti agtawid iti kinabak nang nang. Anya? Kasano? No kasaudak. Tasaan ko nga inrehistro ti ubeng. Saan ka di an nairehistro? Ha? Bugos nga rod talaga. Apay nga rod Clavier ti apelyido na. Anya ko mga rod ti rumbag. Jakmat kayat asabalyan ti apelyido na. Kat syakmat nga rod ti inana. Tanatayan ti inana. Saan mo siguro abasol? Ibagam nga impagarup mo no nalpasan an nairehistro. Kasano nga ibagak ti kasta? Intod ibagaan a kinidnap ko ti ubeng. Ano? Panunutan ta, no kasano apagparangan ta nga iso ti anak ti busda. Nagbaligi ta, rumbang nga dabingay ko. Sige, mapanak ijay silid ko. Tapanunutak anaimbag, no niya ti mayat nga ramidan ta, manang. Madi, ti panggap ti kabsat ko. Gapo iti kwarta. Mapanunot na ti kasjay. Agam, nagsariwawag man ti panunot na. Masarakan da nga ta ti anak ni sir. Babae nga ta, wano lalaki. Doon tala ko mama itulong ko. Masya na kami kini boss. Madlaw ko nga rod ang masaknaran kalaunay. Apay ka di? Diyak nga rod maawatan ti bagik. Desperado pa yan ni sir. Malagip ko gayam. Apay nga adda na pan ijay lugar tayo ang nagdamdamag. Amangan no pa sa ti investigasyon da Siguro. Apay nga min adi na mag-adagos ni boss no asino ti inam. Saan damat nga gamam mo kininanang ko? Adda siguro makagapo. No apay akas jay ti reaksyon na idi nagkita kayo. Hello, nakaawag ka met. Nasarakam ka din kung kunam aputot mo. Tapay adamagam. Kaano pa'y nga interesado ka iti pakasiknarak? Agsipo tayo sula ang matinapataggan ka. Di napaikan iti importansya. Kanayon ka nga ming agsapsapol iti banag. Nga uray sika, kat saan mo ama ipaay. Kaya't ko laang adamagan. Amangan no adda di tamansyonan. Awan pa'y, di da pa'y nasarakan. Amangan mo't no yung bagadalaang nga ada anak mo. Uray awan. Sa anak nga agsardang, aging gaadyak masapulan ti anak ko. Anya ka di tinapanunot mo apamuspusan. Tapno bumaknang tayo babaan iti sanikwa ni Del Mundo. Di ka agar aramid. Awan pulos karbengam iti kinabaknang na. Nagkapay ka ti pa nagpampanunot mo manang. Apay, di ka kadipay na uma iti kinarigat. Saan agaputan na uma ka? Kat mga ramat ka iti peke a tao. Mamatgayam apeke, wano bugos nitan. Basta ibagbagakken ka. Saan mo nga almanan ti saan arumbang aparaken ka?
Padasag nga lukuyin ni Ethan nga pamarang nga iso ti anak ti Busna. Anya kumamat ti pamanagnak mo? Iso nga rod apagtulagan ta. Nulagat umanugot ka makidanggay iti kayat ko ang mapasamak. Bumak nang tayo. Sige, di ta ka man langan. Sigamat gayong manong. Mapan ka kadi ijay lugar mi? Kayat ko ang maamuan. No asino ti kunayo agayam nyo ijay lugar mi. Ado nga ili ti papapanan mi. Tanda nga min sapsapulan may. May sa tao. Kriminal ka di manong? Asino? Taama nga no amam mo. Adda ka di ag-apelyedo iti Mayo si Jelo Garyo? Awan mo ti am akasta nga apelyedo ijay lugar mi manong. Apay ka di. No awan ti agmayo si Jelo Garyo, saan kami nga roden amapan ijay? Kasta ka di? No ada ka di madama kong agmayos, ipakaamo ka di kan ka? Sige. Nulakat adda maibagam nga agmayos. Adda katukad na akwarta. Kayat mo asawan. Ada tangdan ko? Husto tinangagmaw. Adda itadmikan ka akas gunguna no adda maibagam kada kamay. Imbag na nasabat kayo, nana. Ada ka di amamuyo nga agapelyedo iti Mayos? Mayos? Tapay. Ada nga mi nagsapsapol, nana. Panagkunak kat detektive. Mabalin ka di nga ibagayon, no adda? Awan mo ti amok nga agmayos. Sige nga, Rod, nana. Panawan ka pa dito eh. Tay nakagdamag iti sa bali. Delikadon samutan. Masapula sa anak ka mapabasol. No detective ti agunggunay. Ang mga numaamuan dati palimod ko. Anya nga tati aramidag. Lumabalin. Diyak kaya't amapukaw ko ti anak ko. Agtinulong ta, nana. Agberok ta iti tao nga agapelyedo iti Mayos. Anya? Wan, agberok ta iti agapelyedo iti Mayos. Tapay, anya ti makagapo nga agbirok ka iti agapilyedo iti agmayos. Adda detektive nga agsapsampol, nana. Ada kano tangdan no ada mabirukan. Iso aso manursur ka nga uray nagdakkel ti tiyan mo. Wana, isupay ti tangdan ko. Tangdanan dak nga damit no adda masarakak. Natural, nana. Day, nakarubot ka ba't? Papanam ka, day. Pagkwartaan da ito, manang. Mapan kami kinisara iti sabali nga ili. Agbirok kami iti agapilyedo iti Mayos. Anya, taapay ba ti agapilyedo iti Mayos? Adda kanutangdan ti makasapul. Asino ko mama ti mangted iti tangdan ako nam? Naamam mo nga rod ni Sara. Taga-syudad ka no. Kasta ka, day. Sige, tadamot papanak. Papanam ka dimot, manang. Mapanak ijayan ni Ethan. Inak mamapasyaran. Itaman pa'y amalagip mo ti mapan iti ayan ni Ethan. Importante nga min ti ibagaken kwa na. Anya nga data nga importante. Apay adi mo ibaga kanyak. Para ken kwa na laeng ti ibaga. Hello, Nanang. Nakawag kayo, Met. Umay ka man bet dito'y terminal ti bus, anak. Adaak dito'y. Ha? Itaman pa'y, Nanang. Ala, urayan dak dita. Umayak. Wan, anak. Urayan ka dito'y. Importante ti bagakken ka. Sige, Nanang. Tadandani kami matan rumwar iti trabaho mi. Basta, urayan ka lang dito'y terminal ti boss, ha? Agdiritso ka dito'y. Nanang. Bye. Aramidag ti imbilin ni Eli nga aramidag. Di nakmat siguro panawan ti anak ko. Nagbalinak ba't anasaya at nga inakan ko na. Uray kaskas ano, dinungdungok mat akas anak ko ni Ethan. Urayag dito iti anak ko. Dandani siguro itan. Ada nasarakan ta nga agapelyedo iti Mayos.
Yawag ta ka ni Manong Conrad tapno umay da dito eh. Pudno nga tangad da itid da kadata ak kwarta. Day tamo timbaga ni Manong Conrad. Mabiit laang tawagak. Dakil nga tamo ti itid na kadata. Masapul adaktakal titangdan ko Tasyak tinang ibagakon ka. Rupat kurta gamat gayam loka. Anyang ingrod. No iso di iso. Una, tano saan siya? Imay ta ka di dito'y ili? Un ko na lang arudan. Sige, agawaam kidi. Tamagagaranak ang makaigam iti kwarta. Agpada tamat gayam arupat kwarta. Saan lang asyak ti rupat kwarta? Apay nga, dardaras ka. Asino, ti kinasaritam iti cellphone mo. Ni Nanang, adda ka no ijay terminal tibus dito'y syudad. Inaksabten. Ay, itaman pay. Si good kat urayan na ka nga agawid ijay lugar tayo. Adda lakit di importante nga ibagana. Mabalinti sumurot. Saanan? Tada klase tayo ton madamdama. Mga no mairaman ka amala daw. Ay, wan gayam anya. At dagayam isubmit tayo ang homework tayo, iti umuna a subject tayo. Pakialam to ti homework ko tapakisubmit mo. Mga no maladawak. Apay aya, kasla matartaranta ka. Diyan ka mo. Kalahat nga kaba-kaba ti marukong ko. Anya nga tadaytan ngay. Nasaya at taadakan, anak. Dumngag ka analaing iti bagakan ka. Apay ka din, Nanang. Seryoso kayo matunay. Pakawanan nak, anak. No italaang nga aramidak da ito Apay ka di. Anya day ta. Diyak amuno anya ti ibo nga da ito nga aramidak. Nga da ito iti mang lawlawag iti amin. Di da kumamat paggagaran no anyaman day ta, Nanang. Pangaasim, salimat matam da ito'y. Napatag-unay da ito'y iti biyag mo. Anya ka di day ta, Nanang. Ada itad ko kan ka. Da ito'y titulbag amang irwar iti amin a sikreto ti biyag mo. Laglagi pa nga ipatpatag kaunay, anak ko. Uray saan nyo abaliksan, Nanang. Nariknak nga ipatpatagdak. Mabit lang. Ada irwar ko iti bag ko. Babaan iti da ito'y. Amangan no agbaliw ti amin. Ang ulitak. Pakawanan nak, anak ko. Anya nga min day ta, Nanang. Saan kayo amaawatan? Sa limot matam analaing da ito'y itad ko. Saan mo apukpukawan? Ikarim, anak ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti pagkibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti pagkibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan, pamakawan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mabit lang. Ada irwar ko iti bag ko. Babaan iti da ito. Amangan no agbaliw ti amin. Ngam ulitak. Pakawanan nak, anak ko. Anya ka di day ta, Nanang. Saan kayo amaawatan? Sa limot-mot analaing da ito itid ko. Saan mo apukpukawan? Ikarim, anak. No anyaman day ta. Ikarik, Nanang. Mabit lang. Taalag iti bag ko. Ha? Basit akaheta ti enwaryo iti bagyo, Nanang. Wan, anak.
porselas ken singsing daytoy. Aramatem, ngam saan mo nga ipabulod iti uray asino man. Nanang, nginginaan samot dagitoy nga alahas. Nginginaan lakit di dayta. Ngam iyunay-unay ko. Saan mo apukawan ken ipabulod? Kwarta met dayta bilbilangem. Nangalaam ka di iti dayta. Adda nga min nasarakan mi nga agapilyedo iti mayos. Imbagami iti agnagan iti kungrad. Kat inikan na kamin adagos iti pirak. Anya ti inarami diyo iti agapilyedo iti mayos ako nam. Diyak amo, no anya ti aramidan da Sir Conrad. Imbis ti garandan sa. Ang mga no kriminal. Day talaang ti inarami diyo adan kwartayo. At pag a kriminal day jay, manang. Napanda Sir Conrad ijay balay da. Adda ka nung amin napatag adamagan da iti agapilyedo iti mayos. Ang mga no kabagyan day di Eli Mayos. Oh, anya nga iti itantanamiti mo. Umapal ka ka di iti kwartak, ha? Ay, kwa, uwan, ada ko maamat kasta kwartak. Kunak tumang ngamin, nga aramatan taniitan, tapno bumaknang tayo. Ang hindi mo matkayat. Saan nga agnadayon akas jay ti kasasaad ni Ethan? Adalakit ti importante nga imayan ni nanang mo. Anya ka ti dayjay? Jak maawatan dagiti imbagbagana. Ken no apay adu mawdawat kanyak iti pamakawan. Pamakawan? Taapay ka no. Adda ka di madi nga inaramid na kan ka? Dayta nga ron ti pakas daawak. Awan mo tinagkurangan na kanyak. Di namat basol ti kinapanglaw mi. Saan nga ta makiasawa? Taapay nga agkid daw kan ka iti pamakawan? Makiasawa? Kasta nga ta. Adda nga ta nagaram ken kuana. Kabayatan nga adda ta dito'y syudad. Siguro Dayja ka di lang ti ginagaran ha? Ti may dumawat iti pamakawan? Sir, adda nasarakan mi nga ag-apelyedo iti mayos iti sabali nga ilay. Ket, adda ka dinaalayo nga impormasyon. Ti amuda, kat masikog nga agpayso idi ni Eli. Nadamag dalangan anatay kanon. Di da kanumat ammo, no ayan ti anak na. Pudno nga rod nga adda anak ko. Ngam ti saludsod, ayan na. Dayta ti dakkel aparekot. Ulila kanugayam ademang ni Eli. Naranggas ti may nga uliteg na. Isu naglibas api manaw. Awan ka di anak dayta nga uliteg na. Saan ka nun anak asawa? Tamang martag. Awan mang kayat kan kwa na babae. Awan ka di ti kabagyan na, ama kay baga, no ayan ti anak mi. Saan kanumat anagaw-awid? Manipod nagtalaw, sir. Angam, adda nakita da. Ay? Angam, adda nakakita kan kwa na, ama si Kog. Apay ngay mawag ka manen. Ag-cross country ak. Mapanak iji Amerika. Iti ayan ka di dagiti kakabagyam. Saan ko pa yung maibaga ita? Depende iti pasamak. Adakan ka dayta. Noan niya ti pakaragsakam. Aramidam. Saan asyak ti tubang? Agyamanak. Ngamno kasapulan nga agawidak dita. Aramida. Kaano ka diti ipapan mo iti Amerika? Inton umay alawas. Nalpasan dagiti papeles ko. Ala, sapay ko ma. Tanaragsak kan to ijay. Ikumusta na kadagiti kakabagyam ijay. Dumanon ti pakumustam. Sige nga Rudan. Sige, bye. Minsamat madam ti kinasarita yaw, sir. Kasla ko na anaasan ang makaawid. Wen ka no? Mapan ka no iti Amerika. Ay,
Di awan ti kadwayon dito amang tarawidwid iti negosyo yaw. Timang birok iti anak ko ti importante ita kanyak. Napatpatag ti anak ko. Sapay la ko ma, tagbaligi tayo sir. Adun ti gastos yaw. Ayan nga tati anak ko. Apay anaatap ti swerte kanyak. Saan anaatap ti swerte kada kayo, sir? Maysa kayo kadagiti kabaknangan dito'y syudad. Awan serbe tinagbambanugak iti mano atawen. Taawan anak ko amang tawid. Sige pa ya, sir. Panawan ka pa nga rod dito'y. Ing kami manan agpaspasarak ng agbirok. Ituloy taman ti saritaan ta? Awan ka diti sa bali ag ginagaran ni nanang mo dito syudad. At dainted na kanyak, ngaimbilin na asalimot matak kano. Dakkel kano ti pakainaigan na iti biyag ko. Anya ko madayjay. Ay naitan, pagsidsid daawan nak. Makitam ka diti adda dito'y imak. Oh, Oh, wow! Nagpintas a pulseras. Kan, ada sing-sing mo. mas dawak. Imbaga ni nanang, ada ito'y kano ti tulbak iti kinataok. Jak maawatan. Misteryosa mo tibagbaga ni nanang mo. Kasano atulbak ti kinataom ti sing-sing kan pulseras. Mas dawak met. Ay, jak maawatan dagiti imbagbaga na. Dinamag mo kumaan, no anya ti kayat na asawan. Dinamag ko, ngem ko na, apanawan kan pasamak to kano ti mangibuksilan iti sikreto ti biyag ko. Naliday kayo manan, sir. Anda ka di maitulong ko? Tapno maksayan ti daginsan na marikrik nayo? Mabalin ka ding hagtugaw ka iti samok. Kaya't ka aming mingan barok. Ah? Agtugawak iti sangoyo, sir? Wen, barok. Kasapulak ita ti mangep-ep iti liday a marikriknak. Sige, sir. Agtugawak iti sangoyo. Ti sing-sing kan porselas mo. Ha? Daytoy, sir? Nabiit pa nga inted ni nanang ko, sir. Imposible daytoy. Mabalin ka di akita at ti porselas kan sing-sing mo, barok. Wala, sir. Awan parikot. Imbilin ni nanang, asaan ko nga ilako, wano ipabulod iti sabali, sir. Apay ka di ano daduma. Kat madlaw ko ang maikulkulang ka, manang. Napatag kanyak ti anak ko. Numapalin, jak kayat nga agsina kami. Apay ko mangagsina kayo. Nagadalang mat iti syudad. Agawid tumot lang. Adain ruar ko anam na maag. Ati may sa sikreto. Kat dandanin lumtuad. Anya? Anya a sikreto adanda ni lumtuad ako nam. Jak nga minam mo. No naragsakak to. Uno saan. Intun lumtuad day ta sikreto ako nak. Aggurigur ka kadi? Tila malawlawat mo. Nan, dapadapan ka man. Ay sus, saan ka mat anabara? Anya ka din ti sasawa manang. Sa anak nga agurigor. Namnamaak nga ada sikreto a may parangarang. Mabalin ka di nga ikatan ti alahas mo. At dakitak iti uneg na. Ariglado, sir. Ikatek. Adto iti porselas kan sing-sing, sir. Awaten nyo. Takitaan nyo ako nayo. Makitam ka di. Tinayurit iti uneg. Salva Eli. Nangalaam ka dagitoy.
Inted ni nanang ko, sir. Kunam nga Anita Clavier tinaganti inam. Pudno dayta, sir. Iso tinangted di ta alahas. No anyaman ti nakasurat iti uneg, awan ti amok. Darasam, mapanta iti ayan ni nanang mo. Ita ka din, sir? Wen, payabak ni Conrad, ta iso ti mangimaneho iti lugan. Pinayabanda ka no, sir. Darasam, mapantayo iti ayan ti ina ni Ethan. Ina ni Ethan. Apay, sir. Darasam, magagaranak ang makasarita ti ina ni Ethan. Intayon, Ethan. Wen, sir? Apay ka di, sir. Anyat na pasamak. Jak masungbatan day ta sa lutsod mo. Ti ina ni Ethan ti makasungbat iti amin. Ay, sige nga ron, sir. Aday je parking lot tilugan. Adayo ka di pa'y ti lugaryo, Ethan? 30 minutos pa'y ti tarayan ti lugan, sir. Partakan pa'y ti agpataray, Conrad. Napartaken, sir. Amangan pa'y kit di no madisgrasya tayo. Kumaano simentado ti kalsada. Saan mat nga raw? Pasensyakan, Conrad. Diyak amin makontrol ti bagik. Kayat kon ang makasango ti agnagan iti Anita Clavier. Ha? Apay ka di, sir. Sigod ka di nga agam mo kayaw? Saan? Ngam adalaki di sekreto arumbeng amaamuak. Dandani tayo, sir. Agkalma kayo lang. Sapay ko ma. Tamadanon tayo ti inam, Barok. Jak minamnama ti isa sang bayo iti nanumo abalay mi, sir. Napatagtigagaraken ka, Mrs. Anita Clavier. Koreksyon, sir. Miss Anita Clavier. Anya, kasano nga rod anadaan ka iti anak? No miss ka matgayam. Umunag kayo, pay. Tapno makapagsasarita tayo analaeng. Umunag tayo, sir. Agyaman kami unay. Dumgag kayo. Taisalaysay ko tinapalabas. Ididanda ni matay ti ina ni Ethan. Lumaban ka, gayam. Kasano ti anak mo? Di ka kumamaawanan itinamnama. Akari ka. Kayam. Di mo baybayan ti anak ko. Pangasim. Ikarik, gayam. Saan ko amay bayan ni Ethan nga inaanak ko? Alaam. Daytoy nga alahas. Itad mo kankwana. Inton adaanan. Iti husto nga edad. Ha? Porcelas kan singsing? Dayta. Di pakalaglagi pag. Iti ama ti anak ko. Ani. Salvador del Mando. Insagot na kanyak dayta. Isagot ko mat. Kani Ethan nga anak ko. Sa anak ko. Makapagbayag. Eli! Apayan gayam! Apaya pinanawam matan ti anak mo! Kasta tinapasabak, sir. Ni Eli Mayos tina ni Ethan. Inampun ko. Takaasimat. Pakawanan na kanak ko. Diyaka mo. Akasta tinapasamak kada kayo iti inam. Pudno ka di daytoy? Saan ka di tagtagainip ko laeng daytoy? Pakawanan na kanak. Nagsirsirbi ka kanya kas trabahador? Idinto ta anak kagayam. Awagan na kiti daddy. Saan na, sir? Ha? Kat si ka, Anita.
Agsipod ta di mo binaybay anti anak ko. Umay ka iti jay syudad. At daitad ko at trabaho mi jay. Ala, agrubwat kayon. Ta itamot laeng. Agpasyudad tayo. Wan, sir. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas a napauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.